Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los teb nej cov comment los yog teb nej cov ntawv kom tag nrho rau hnub no na. Kuv pom tau tias nej coob leej ntau tus nej nyiam txog txoj kev kuv qhia no heev li, kuv kuj ua tsaug ntau uas nej tseem pab nyiam thiab nej pab pab txhawb dej siab rau kuv tas li los yom, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Xws li tias nej coob coob leej coob tus nej comment tuaj tas li rau kuv tab sis kuv tsis muaj lub sij hawm los teb nej pes tsawg li, vim hais tias nej tej tug nej kuj nug ntau ntau yam. Ok, muaj ib txhia nej kuj nug hais txog cov uas kuv qhia no yom, nej xav paub txog lub npe hais tias nej tsis paub mus nrhiav tom nej lub teb chaws na yom, ces hnub no kuv los qhia vib thi mus nrhiav pub rau nej na. Coob leej coob tus uas nej nyob rau sab Nyab Laj, nyob rau Fab Kis, nyob rau sab Suav teb, Thaib teb los yog sab Nplog teb no, nej yeej muaj coob leej coob tus uas nej nug tuaj rau kuv kawg nkaus li. Xws li tias muaj ib txhia uas lawv paub no ces nej kuj tuaj yuav tau kiag ntawm kuv coj pes siv, tab sis cov nyob rau sab Nyab Laj no ces cov uas nej tuaj yuav ntawm kuv no los kuv kuj xa laib rau nej ib txhia lawm thiab, tab sis lub xyoo no uas kuv tsis tshua los teb nej pes tsawg vim kuv hauj lwm khuam ntau ntau ces kuv thiaj tsis tau khoom los teb nej txhua leej txhua tus xwb. Txawm li cas los thov txim ntau ntau na. Coob leej nej nug tuaj hais tias cov khoom ua xab npum ntawd nej mus yos yuav rau tab laj ces nws tsis muaj muag yom. Qhov no nws yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Cov khoom ua xab npum no nej yuav tsum nrhiav kom lawv cov zoo, nrhiav kom lawv cov tiag tiag los yog tias nws yuav muaj khoom cuav khoom zoo, nej nrhiav kom lawv cov khoom zoo coj los ua thiaj li tau siv na. Vim hais tias tam sim no ces cov twg tau muag zoo, cov twg tib neeg siv coob ces cov ntawd nws yuav muaj khoom cuav, nws yuav muaj khoom zoo. Yog li ntawd hnub no kuv los qhia nej mus nrhiav yuav. Nej cov nyob deb deb ces kuv thov txim ntau uas kuv xa tsis laib tuaj rau nej coj mus ua rau nej siv los yog ua rau nej siv pab rau nej tus kheej, txhawb rau nej lub vaj lub tsev ces kuv kuj thov txim na. Tab sis kuv yuav qhia rau nej mus yuav, nej mus yuav rau tom Lazada. Lazada no ces nws yog ib qho chaw muag khoom, yog lub kiab khw muag khoom uas loj thiab dav heev li. Koj xam maj yuav tau ntau ntau yam nyob rau hauv Lazada no, tsis hais tias khoom ua xab npum, khoom ua tshuaj zam plaub hau, khoom ua tshuaj nuaj plaub hau, khoom ua xab lais los yog tshuaj ntxuav tais diav na. Nws muaj muag tag nrho nyob rau hauv no, nej xam maj pais yuav tau na. Vim tias nej cov nyob deb deb ces kuv tsis pom qab yuav xa li cas rau nej thiab, tsis pom qab yuav qhia li cas rau nej, nej thiaj nkag siab. Kuv nyob rau sab Nplog na, kuv nyob Luam Phab Npas ces tej yam no ces kuv yuav hais qhia rau nej, kuv yuav tsis pom qab yuav hais lus Hmoob tag nrho rau nej thiab. Tab sis kuv kuj thov txim vim tias kuv yog ib tug Hmoob tab sis kuv hais tsis tau lus Hmoob tag nrho pub rau nej txhua leej txhua tus. Xws li cov nyob rau sab Nyab Laj teb nej kuj tsis tshua nkag siab kuv cov lus thiab. Nyob rau teb txawv teb chaws no yom, Australia los, Fab Kis, Meskas tej no nej kuj tsis tshua nkag siab kuv cov lus thiab vim tias muaj qee hais tsis tau ua lus Hmoob los rau nej txhua leej txhua tus thiab vim tias kuv kuj nyob rau nroog loj xwb, yus kuj yog ib tug Hmoob tab sis paub lus Hmoob tsis tas, qhov no kuv thov nej zam luag txim rau kuv ntau ntau na. Xws li tias nws yuav muaj tus roj xab npus, roj xab npus no ces yog kuv muab txhais lus Hmoob xwb, lus Nplog tiag tiag lawv hais tias huam xwb xab npus, lus Thaib lawv kuj tias peb xab npus, tab sis kuv tsis paub tias lus Nyab Laj hu li cas. Leej twg paub no los nej leej twg paub chaw muag nyob rau txawv teb chaws, raws li cov teb chaws kuv hais lawm no na yom, ces nej pab comment rau hauv no kom leej twg xav laib ces mus yuav ntawm qhov chaw ntawd na. Lub kiab khw twg muaj muag no ces nej pab comment rau no, los yog nej cov viv ncaus leej twg muaj muag nej pab comment rau no, txhawm rau kom nej cov los saib lawm uas nej xav tau kev kawm txog kev ua xab npus ntawm kuv, nej thiaj xam maj mus yuav tau cov khoom siv los yog cov cuab yeej ntawd coj mus ua rau nej siv ntawm nej tus. Yog cov nyob rau sab Meskas, sab Fab Kis tej no no ces nej cov lus nws yuav lus txawv teb chaws lawm thiab ces kuv yuav tsis paub qhia rau nej pes tsawg hais tias lub npe ntawd yuav hu li cas vim tias lus txawv teb chaws ces kuv paub tsis ntau, tab sis yog nej xav paub nej xav laib txhua yam nej mus yuav rau hauv Lazada. Thaum nej nkag mus txog hauv nej tsis paub tias nej yuav ua li cas nws thiaj li tshwm nej thiaj li yuav tau yuav no ces nej mus ntaus kiag na. Yog koj xav tau tshuaj ua xab npus los yog tias huam xwb xab npus, roj xab npus no ces koj pais ntaus kiag lub npe roj xab npus no mas yog lus Hmoob na, tab sis koj nyob teb chaws twg ces koj mus ntaus raws nraim li lub teb chaws koj nyob, koj mus ntaus cov lus yog cov ntawv raws nraim li ntawd xwb ces nws yuav tawm. Ho yog tias leej twg nyob Thaib no los koj kuj mus ntaus tias peb xab npus no los nws yeej tawm nyob rau hauv Lazada tib yam nkaus. Yog cov nyob Nyab Laj no los nej kuj mus sau ntawv Nyab Laj na, ho cov nyob Fab Kis, Meskas tej no nej kuj mus sau nej hom ntawd xwb, nej txhob sau ntawv Hmoob, ntawv Hmoob mus tsis tawm. Uas nej thov tuaj coob coob leej coob tus hais tias xav tau lub xab npus ntxuav muag pab kom dab sai, xav tau lub xab npus txhuam pob ntxuav chaw mos, xav tau xab npus ntxuav yuav qhov tsos kom txhob tsw tsw phem no los nej xam maj tham tuaj rau kuv tus Facebook los yog rau kuv tus npawb xov tooj ntawm no los tau na. Kuv yuav neb nam vib thi rau nej, ho yog tias kuv muaj sij hawm no ces kuv yuav los ua ki video tso rau hauv no rau nej saib txhua leej txhua tus. Tab sis thaum koj los saib lawm txhob hnov qab nias like nias share thiab na, txhawm rau kom tus neeg koj hlub, koj tej phooj ywg, koj tej viv tej ncaus lawv tau nrog koj saib tau pom. Hais txog ntawm cov tshuaj ntsuab no ces cov tshuaj pab kom zoo pob zoo hiav no nws tsis yog tias muaj ib tug ib ob tug li cov kuv qhia rau nej hauv no xwb yom. Nws yuav muaj ntau ntau tus, plaub tsib tug, xya yim cuaj kaum tus, muaj ntau ntau tus na. Tsis hais tias yam twg tshuaj pab kom dawb sai nws yuav muaj ntau ntau tus, pab zoo hiav nws muaj ntau tus, pab zoo pob nws muaj ntau ntau tus thiab. Tshuaj zawv plaub hau los yeej tib yam nkaus yom, pab kom plaub hau yiag, plaub hau ntev sai, plaub hau txhob khaus txhob hle no los nws yeej muaj ntau ntau tus tib yam nkaus thiab na. Tab sis nws qhov tseem ceeb tshaj plaws nws yog koj yuav tsum haum rau tus tshuaj ntsuab ntawd na. Yog koj tsis haum no ces koj siv tsis zoo kiag los. Tab sis nws yuav muaj ib txhia nej nug tuaj hais tias thaum yus ua laib coj los siv yus tsis haum tab sis muab rau lwm tus siv ho pab tau lawv dawb dawb mos mos es yog li cas lawm no ces yog koj tsis haum tab sis tus tod tus koj muab rau nws siv ntawd nws haum ces yuav pab tau rau nws na. Koj tsis haum ces koj yuav siv tsis haum. Yog li ntawd kuv neb nam rau nej mus vias tshuaj ntsuab, koj yuav tsum tau mus nrhiav tus tshuaj ntsuab pab rau koj zoo tiag tiag xws li tias tshuaj zoo pob nws yuav muaj ntau ntau tus, koj xam maj mus vias cov ntawd coj los siv ua rau koj tus kheej na. Vim tias peb tib neeg nyob no nyias muaj nyias nqaij nyias tawv, tej tug tshuaj kuv yuav haum, tej tug tshuaj kuv yuav tsis haum ces yuav haum rau koj, tab sis tej tug kuv haum los koj kuj haum thiab. Qhov no ces yog li qhov tseem ceeb tshaj plaws. Tab sis xuj kuv qhia nej ces yog xuj raws li uas kuv tso hauv YouTube no tas li xwb. Kuv ntseeg tau tias nej coob leej coob tus uas nej coj mus kawm tau lawm nej ua tau siv rau hauv vaj hauv tsev, nej tej lus zoo uas nej sau ntawv tuaj rau hauv no kuv kuj tau txais tag nrho lawm. Kuv ua tsaug ntau ntau thiab kuv zoo siab tuav txais nej txhua txhua lo lus zoo uas nej txhawb lub dag lub zog thiab nej txhawb dej siab tuaj rau kuv txhua txhua leej. Cia siab hais tias yam kuv qhia no yuav pab tau rau nej txhua leej txhua tus, kom nej ua tau coj los siv kho tau rau koj tus kheej. Coob leej niam tsev nej hnub muaj pob ntsej muag muaj hiav, yog li ntawd yuav siv dab tsi thiaj li zoo? Kuv neb nam rau koj hais tias koj yuav tsum tau mus tshawb nrhiav tus tshuaj ntsuab uas kom nws zoo tshaj plaws pub rau koj tus kheej, koj mam li coj los sim ua lub xab npum raws li kev qhia uas kuv qhia rau nej no, thiaj li yuav los pab tau rau koj zoo na. Vim hais tias cov xuj kuv muab tso hauv no no ces nws tsuas yog ib txhia xwb, tseem tshuav ntau ntau xuj uas kuv tsis tau coj los caij rau nej, tab sis tus tshuaj twg koj paub hais tias nws zoo pob zoo hiav koj xam maj coj los ua tau. Ho yog hais tias cov tshuaj qhua, cov tshuaj ntsuab uas koj tsis muaj ntawm koj es koj yuav tau mus yuav tom kiab tom khw tom tab laj no ces kuv neb nam rau koj kom koj mus yuav kom tau cov uas siv rau yus cev nqaij daim tawv no xwb yom. Nej cov nyob txawv teb chaws na yom, ces kuv tsuas hais li no tau rau nej xwb. Txhua leej txhua tus nej yuav tsum tau mus nrhiav kom tau raws nraim li no. Tej tshuaj tsw qab tej nej coob leej ntau tus hais tias yuav tom tab laj puas tau, puas yog cov tshuaj tsw qab uas yus siv coj los tsuag tsuag rau yus tej ces kom yus tsw qab. Cov ntawd tsis yog kiag li os, xim los tib yam nkaus na. Feem coob no ces nej txhia nej mus yuav cov xim uas nws rau xam lab a has na, cov ntawd kuj siv tsis tau thiab, nws tsis yog hais tias yuav siv rau yus cev nqaij daim tawv. Muaj qee leej qee tus nws yuav phem yooj yim heev rau cov xim ntawd ces neb nam nej mus yuav cov xim txhua txhua yam rau hauv lub Lazada no. Nej mus ntaus tias khoom ua xab npum no xwb ces nws yuav tawm tag nrho los rau nej xaiv na. Koj xam maj xaiv laib txhua tsav txhua yam nyob rau, tab sis neb nam rau nej xaiv kom tau hauv hais tias nws zoo thiab muaj khun nab phaj tshaj plaws. Txawm tus nqi siab ntsis los yog nws yog khoom zoo ces koj coj los siv pab rau koj tus kheej zoo lawm, yeej tsis ua li cas na. Zoo dua koj mus yuav cov pheej yig tab sis thaum koj coj los siv ne, nws muaj npa has rau koj lub ntsej muag, qhov no yog qhov nyuaj zog na. Nej coob leej coob tus nej kuj nug tuaj hais tias ua cas cov khoom ua xab npum no nws yuav muaj ntau tsav ntau yam luaj li, ua tshaj plaub no nws yuav muaj ntau luaj li. Thaum nej mus nrhiav nyob rau lub app no ntau yam dhau nej tsis pom qab nrhiav li lawm. Yog li ntawd kuv qhia rau nej paub hais tias cov khoom ua xab npum no nws muaj ntau yam tshaj plaws li. Cov roj xab npum no nws muaj ntau tiag tiag li na, nws tsis yog muaj ib yam li kuv coj los qhia rau nej no. Nws muaj ntau ntau yam cuag li tab sis mas koj yuav tsum xaiv yam twg uas koj nyiam, yam twg uas koj haum no ces koj xaiv coj los ua. Tab sis yog koj tsis paub tias xaiv yam twg thiaj li zoo, txhob hnov qab tim toj rau kuv na, kuv mam li xa mus rau koj ua, coj mus rau koj siv los yeej tau tib yam nkaus. Koj ho paub lwm qhov koj ho xam maj coj los ua los tau tias kuv ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus. Txoj kev kuv qhia no nej nyiam heev li tab sis nej ua lub siab ntuj ntev tos kuv thiab na. Thaum twg kuv muaj sij hawm no ces kuv yuav los ua video tso rau hauv no tas li tas li, txhawm rau kom nej tau mus siv pab rau nej tus kheej, pab tau rau koj lub cuaj lub yim neej na. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua rau daim video sab tom ntej no. Kuv mam li rov qab los caij xuj, kuv yuav rov qab los qhia nej ua dua thiab hais tias Nws tseem muaj xub dab tsi uas nws zoo tshaj plaws kuv yuav muab coj los qhia pub rau nej na. Ho yog hais tias koj ib tug niam tsev koj ho xav tau kuv li Facebook tej los yog WhatsApp tej no ces nej siv tus tom no na. Ntawm no yog kuv tus page na, kuv tus page nej xav maj mus tiv tam tau rau no. Tej thaum uas nej sau ntawv tuaj rau tom YouTube no no ces kuv yuav teb qeeb zog vim tias nyob rau tom kuv tus page no tib neeg yuav yuav khoom coob heev thiab. Muaj neeg sau ntawv coob coob rau kuv ces yog kuv teb tsis yeej tom no ces xuas ntau hauv YouTube kuv thiaj li tsis tshua los xwb. Yog koj muaj qhov twg uas koj toob kas nruaj los yog tias koj maj maj yuav kuv li khoom coj mus siv ua los yog koj maj maj nug kev paub ntawm kuv hais txog kev ua xab npum, koj ua laib xab npum tsis zoo nkauj tsis khov tsis tawv li cas, koj xam maj tiv toj los yog pw xav tau rau kuv sab tom kuv tus page no na. Koj ntaus kiag kuv tus page Kiab Vaj Shop MK no ces nws yuav tawm plaws tuaj ces koj mus nias lub pob caum rau kuv koj thiaj li yuav pom kuv tas li os. Thiab koj xam maj sau ntawv los yog koj Messenger laib kiag tuaj rau kuv na ces kuv mam li teb rau koj sab tom no. Vim tias nyob rau hauv no no ces muaj tej qho nej nug tuaj ces nws ab tsa yuav nyuaj zog thiab zoo nkaus li tham tsis tshua xab duaj pes tsawg thiab vim tias yuav tsum tau ntaus ntawv xwb ces yog nej Messenger kiag rau kuv lawm no ces kuv yuav kaw lus thiab peb yuav hu xov tooj sib tham ces qhov no yog ib qho ua chaw kev nkag siab pub rau nej ntau tshaj qub. Ho nej coob leej coob tus nej kuj hais tias kom kuv muab cov khoom ntawd qhia lub npe rau nej, lub npe ces yeej raws nraim li uas kuv los ua xab npum kuv qhia rau nej hauv no na. Nws yuav muaj tus ib nws yog tus roj xab npum, ob nws yog lub tais nyuam xab npum, peb yog lub tshuaj tsuag kom txhob ua npuas los yog lub cawv cuaj cawv tsib ntawd, plaub yog lub tshuaj ua npuas, tsib yog lub tshuaj rau kom kav ntev, rau xim, xya yog nab hom, nws yuav muaj npaum li no yam xwb. Qhov no ces yog cov lam lam uas nej xav paub lub npe ces xim thiab nab hom no ces nws yog tshuaj tsw qab yom. Xim no ces kuv tsis paub tias lus Hmoob lawv hu cas tab sis kuv yeej txwm paub tias hu xim xwb tab sis ces cov nej nyob sab Nyab Laj no ces kuv kuj nug tau lawm, lus Nyab Laj ces lawv nej kuj hais tias yog tus maug no xwb yom. Tus maug no ces qhov no yog tus maug, yog tias koj twb los pom kuv daim khim no lawm no ces kuv daim khim no nws yuav muaj lus teb pub rau koj na. Yog tias leej twg ho muaj teeb meem li cas nej ho tsis nkag siab qhov twg nej xam maj Messenger nug rau kuv tau na vim tias kuv pom tau tias nej coob coob leej comment tuaj rau hauv no vim nej muaj qhov xav paub kom ntau tshaj no thiab. Tej tug nej coj mus ua kuj siv zoo thiab tej tug kuj siv tsis tau zoo, nej xav hloov xum, tej tug nej siv zoo lawm tab sis nej xav puaj pees kas tab laj nej tsis tau paub hais tias nej yuav ua li cas kom laib li cas no ces neb na nej tiv toj tau rau kuv kiag na, kuv mam li muab xoo thaam los yog muab txoj hau kev pub rau koj tus kheej kom koj mus caum seb puas cuag koj txoj kev mau suav na. Yog li ntawd sib ntsib li no xwb os, ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Sib ntsib dua rau daim clip video uas sab tom ntej no na, kuv mam li rov qab los qhia rau nej dua tshiab thiab. Yog koj nyiam hais txog kev ua xab npum, ua tshuaj plaub hau, ua tshuaj nuaj plaub hau, ua tshuaj ntxuav tais diav, ua xab hav phium, ua khim npla dej los yog khim ab nab tej no nej xam maj tiv tam kuv cia tau, kuv yuav los qhia rau nej yav tom ntej no tab sis